Dinas PUPR Banjarmasin terus membenahi sungai untuk memperindah destinasi wisata susur sungai sesuai dengan data nang diupdate tahun 2018 lalu. Jumlah sungai di Banjarmasin nang sebelumnya berjumlah 102 menjadi 172 sungai. Dinas PUPR Banjarmasin terus membenahi sungai untuk memperindah destinasi wisata susur sungai. Pembersihan Sungai Martapura akan diteruskan di tahun ini. Sedangkan normalisasi hingga pengerukan dilakukan di Sungai Lumbah, yaitu untuk melancarkan aliran banyu nang datang dari kawasan Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin Timur, nang banyunya akan dialirkan ke Sungai Veteran. Demikian dipadahakan Kepala Bidang Sungai Dinas PUPR Banjarmasin, Hizbul Watoni, wayah ditakoni Prima TV. Menurut Hizbul Watoni, sesuai dengan data nang diupdate tahun 2018 lalu, jumlah sungai di Banjarmasin nang sebelumnya berjumlah 102 menjadi 172 sungai. Namun lain sungainya nang bertambah, tapi sungai nang dulunya mengalir di permukiman nang sempat tertutup oleh bangunan warga berhasil dibenahi nang kaya Sungai Guring, Sungai Tempurung, wan Sungai Lumbah. Pihaknya pun akan terus membuka sungai-sungai nang tertutup bangunan rumah warga tersebut agar banyu nang berada di permukiman penduduk bisa mengalir dengan baik. Hizbul Watoni menyatakan di tahun 2009, wayah Dinas Pengelolaan Sungai masih ada, pihaknya melakukan inventarisasi sungai bekerja sama dengan IPB, akhirnya menemukan 102 sungai. Sungai nang terupdate sebanyak 172 di tahun 2019 ini, ujar Hizbul Watoni, seberataan sudah terbuka. Namun hanya ada sebagian nang bisa dilalui kelotok. Sedangkan nang kada bisa dilalui kelotok lantaran lebar sungainya masih belum memadai, wan sebagian masih ada di bawah permukiman penduduk. Tetapi seberataan sungai itu, ujar Hizbul Watoni, sudah mengalir ke sungai besar atau Sungai Martapura. 1000 sungai itu kan cuma apa, kiasan begitu banyaknya ya. Sama juga 1000 apa, Kepulauan Seribu ya. Iya. Kepulauan Seribu itu nggak ada 1000 kan pulaunya. Iya. Cuma 1001 malam. Iya. Jadi masih Nah, jadi istilahnya orang dulu tuh karena apa ya? Karena Kota Banjarmasin ini saking banyaknya sungai lah, sungai besarnya, sungai kecil, terus ada anak-anak sungai, terus ada saka-sakanya, ada Handil, ada Anjir, ada Antasan gitu kan. Ya, banyak lah, ada karena bingung kan orang dulu tuh berapa jumlahnya ya, akhirnya digelari aja 1000 sungai gitu kan. Oke, Pak. Karena untuk menandakan begitu banyaknya sungai yang ada gitu. Pembenahan sungai besar di Banjarmasin ini dikerjakan secara bertahap sejak tahun 2008 lalu, mulai dari dibangunnya siring hingga munculnya destinasi pariwisata lainnya nang kaya susur sungai.